Đăng bài nyob rau hauv Facebook cá nhân koj puas muag tawm khoom? Kuv yuav muaj txog li ob nqe lus nyob rau hauv qab no. Xws li nqe lus ib, qhov tseeb tiag Facebook cá nhân nws yog ib qho chaw rau peb los sib ntsib, yog ib qho chaw rau peb los sib pom txhua txhua hnub xwb, kom peb muaj tương tác, kom Facebook paub tau hais tias nyob rau lub sij hawm no peb tseem tab tom siv nws thiab peb tsis tau muab nws tso tseg. Los yog hais tias nws yog tus neeg twg uas nrog koj tương tác ntau ntau, ces koj thiab nws thiaj li sib pom nyob rau ib hnub. Ho tsis li ntawd ces yeej tsis sib pom, txawm neb ua phooj ywg tsheej lub xyoo los koj yeej tsis sib pom li. Ob, Facebook cá nhân nws yog ib qho chaw rau peb los sib ntsib txhua txhua hnub txhua txhua lub sij hawm xwb. Nws tsis yog ib lub kiab rau koj los mus muag khoom nyob rau hauv. Yog hais tias koj tawm zoom nws ntau ntau los mus muag khoom nyob rau hauv, ces koj yog tus neeg uas raug qhuav tas li tas li xwb. Koj yuav tsum tau nkag siab txog Facebook txoj cai, koj thiaj li mus dhau txoj kev no. Ua tsaug koj pab saib kuv txoj video los txog ntawm no. Yog muaj qhov twg kuv ua tsis tau zoo, thov koj pab sau ntawv rau hauv qab, kuv thiaj li tuaj dag zog thiab ua dua ib txoj rau peb sawv daws tau saib thiab tau kawm ntxiv lawm yav tom ntej. Ua tsaug.